Hello, my dear family members. Welcome back to another video. Aji to kheti te jai kena lotha laga style sabji banai na khabo de. Ama khan khali ama khan laga banai na khai thaki bole nohoi. To nijor bi try kuribo. Moi to sabji banabole pare na napare sai thakibi de. Aji to kheti te jai kena kunba manu khan to etu khan bi sabole mon jai na to kheti te jai ase, kheti te jai kena organic vegetables khan ki ki sab mix kuri na lotha laga kotha para hansuli nohoile hampa shak hoi na etu banai na khabo. To keep watching. Bishi interesting hoise aji la video to. Sai thakibi. Last time dekha nishina kheti to ekdum osor te ase, pungchishe. Pungchishe te. Woo! Che, manu khan bi na jawab diye to. Hey! Takhan bi ahi kena ase, ena khobor di ase. Ekdum ek din para bishi change hoi jai de, kheti to. Bishi change hoi jai de. Aji to kheti te para ki pabo sab singi kena banai na khabo de. Oho, ama to shuru hoise. Bisaria shuru. Ami bi bisari bole jai ase de. First ekta melon lobo de moi to. Kile mane khako ase, bag eman dangor loi jai ase. Full pabo na nai sabo. Kiman pabo sab dekhai dibo de. Oyo, local marcha khan eman dangor dangor. First. Sabse pehle ye. Pehle wala. Aro piche te sabji te dali na khabole na. Michinga pata bi lobo de. Hai ka. Michinga pata. Ki pabo sab lobo de. Organic lady finger. Aro na lady finger do na. First etu ena kuri na sai na loi de. First time beans laga pata eman healthy wala dikhi ase. Aji to khai sabo moi. Sabji te thali na khai sabo. Olop ene testing na. Testing. Guys, kheti te ahi kena moi ki ki bisari na ase, sob dikhai dibole ase. Sabi bosta eman ulai ase, etu karne moikhan etu gamsa toh bishi useful ase toh. Manu khan na, aya, moi la favorite ki ki ase na bishi koi thaki de dibe. Moikhan toh gorom jaga te toh etu khan bishi useful ase de, upai nai. Etu khan use kuribo, nokurise koile thakibo napare ekdom. Aji toh moi toh eman paise de, etu corn, aro etu melon khan, etu vegetables, aji toh moi etu khan banai kena khabole ase de. Sob ekta, ekta, ekta eneka na mix kuri kena lotha kotha para hansuli nohoile hampa shak hoi na etu banai kena khabo de. Sai thakibi. Hey, hawa bi eman bhal ase yate. To guys, apni khan sob dikhise, aro ghor te para moi pani khan bi thik ani na ase de, sufficient, aro ki ki borton khan bi ani na ase. To moi first to pork na, dry pork, gahori mangso na, suka wala olop smoke kura laga, etu olop ani na ase. Etu machi khan banabo de, olop jhal laga, etu jhal laga sabji banai kena, etu piche de, etu kheti te para vegetables wala khan to moi moikhan laga lotha laga kotha para hansuli koi na, nohoile hampa shak etu banai kena thik se mukbang kuribo de. To sai thakibi. Aro kunba maiki khan to sabji banabole najana manu khan bi ase de, etu karne learn kuribo lage de sabji banabole bi. Moi to mota ase hoile bi moi para tak to ki ki hoile bi try kore to. To maiki khan sabji banabole najana khan to sai kena ena nishina banai na khabi. Etu na choto choto piece para kati kena na. Gahori mangso. Local tomato ekta duita dhalibi. Aya. Khali charta dhalibo, charta. Charta. Aro etu sob dhalise koile moi khabo naparibo de, etu karne eman he dhalibi. Side te rakhi dibi, etu toh bishi jhal hobo. Aro etu chili powder na, local mirchi chili powder. Dhalibi, aro Nimok dalibi. Olop komi jabo nishina. Nai na. Etu Moi la gahori mangso laga sabji te moi raja marcha dala karne chili powder toh olop komti dalise de, bishi jhal hobo etu toh. Ay, ay, ay. So guys, this is my pork curry. Thik ena time te na, ena try kura time te, etu dry bamboo shoot aro ginger olop mix kuri dibi, hoise. Wow, smell tu. Sabi bhal para. Ekdam bhal para olaise de. Ekdam dry olaise. Etia toh ekta sabji toh banabo de. Etu nami na rakhibo. First, etu green chili toh ena kuri di. Olop hat te olop jhal lagibo de, olop bishi de. Marcha bishi dalile biya ase etu toh. Bishi nathakibole lage. Khali five, six nishina dalibo moi toh. Etu bi local tomato ekta duita dalibi. Let's put it like this. Aro yate toh etu bamboo shoot na olop dalibi. And then put some dry fish. Etu na suka mas toh olop iling wala toh. Iling hoi thake na moikhan. Naga manu khan toh suka mas koise koile iling he bishi khai na. Etu olop chutu wala size ase, thik para sapha kuri kena dalibi. Guys, apni khan etu sabji bana time te na, thik jui toh bhal para kiba kuribo lage de. Nohoile sabji khan na sundor nolai de. Toh thik ena time te first toh moi ki ki potholes aro lady finger khan dalibo. Etu piche te aro etu beans toh dalibo. Apni khan toh janibo na nai, etu kheti te spoon khan toh etu khan he use kore. Kheti laga spoon ase de etu. And last toh etu pata khan. Pata khan sob dalibi. Etu khan dalia time te na thik jui toh thik thak hobo lage. Nohoile color toh bhal nohole. Ayo he, kiman sundor olaise. Hoise, etia toh etu bi namai dibo. Eku kiba bi nai. Bas, hoise. Dono sabji ho gaya ready. Guys, to finally duita sabji bi pura ready hoise. Para tak to moi bi koshish korise. Moi kiman tak pari ase, etu try kori na banaise. Apni khan para to khushi pabo na nai najane hoile bi, sabji khan to bishi taste olai kena ase, moi jani ase. Olop olop taste kori saisile, bishi bhal ase, taste to bhal ase. Aro apni khan para to kina hobo najane, moi bana laga style tu khushi pabo na nai najane. Hoile bi moi khan tu kheti te aise koile ena lotha khan tu na ena sabji banai kena khai de aro etu, etia tu etu khan olop thanda kuribo dibi ena hoina bhat logote khai kena dikhabo. Bhat tu ghor te para anise de, to kol pata te dali kena khabo de. Pork laga sabji ase de. And then, where is the special one? Olop deri kiba kura karne green color tu olop haraise. Aiya. To sabi, etu ase. Etia khabo. So guys, let's start. Rui kha shuru no kora ke de, pray kuribo de. Etu khan sob bi upor wala para dise, etu karne tai ke thanks di kena etu piche de khai de. Aya. A1 olaise, A1. Age te raja marcha kati kena half rakha tu etia dikhi ase. Hoilebi moi tu chale eman napare de. Hoilebi aji tu olop hoilebi khai sabo. Guys, he, except raja marja sob clear kuri dise de. Kiman banaise, bhat kiman anise, sob khotom kuri dise. Aro moi bi chal tu kha tu khai de, hoilebi aji tu etu tu napara hoise. Etu karne maaf kuri dibi. Sibji te bi dalise, sibji bi chal tu chal ase. Hoilebi moi bi ene three, four times tu bite kurise de. To etu para bi olop lagise. Hoilebi moi bi chal tu kha tu khabo pare. Guys, pura pet full hoise de, overload hoise. Apni khan bi dikhise, moi kiman banaise aro kiman khaise, sob dikhai dise. Etu karne pet to full hoise de, aro raja marja to sob khotom kuribole napara hoise, hoilebi maaf kuri dibi. To yate para video end kuribo. Aji laga din bi eneka he spend kurise moi to, aro kheti te bi olop solop to kam kurise, hoilebi video bishi lamba howa karne etu khan to sob to dekhabo napare, aro moi laga te cameraman bi nai. Etu para moi nijor ena tripod khan dhuri kena eneka video banai thake, etu para video kuri dibi ekdam bhal para to olabo napare, hoilebi para tak to try kuri thakibo, support kuri thakibi moi ke, aro group te hoilebi share kuri dibi, friends khan logote hoilebi share kuri dibi. So guys, thank you so much for watching. If you like this video, please do like, share and subscribe. See you in the next video. Take care. Bye bye.